Zot lé apré kas zot tèt pou lékritir kréol. Solman, lé pa posib ékri kréol rényoné. Kréol morisien, mi di pa. Rényoné, non. Akoz ? Lé tro pa parèy partou. Lé o, lé ba. Le Port, Saint-Joseph. In pé i koz an li, in pé i koz an lu. In pé i di zordi, in pé i di jordu. Kréol morisien, non. Tout i pronons parèy. In sèl manièr kozé, in sèl manièr ékri. Pou La Rényon, i gingn pa fé sa. A Pak. A Pak. A Pak, kosa ? Non. Mi kalkil in afèr la. An Frans, na in pé i di une rose, in pé va di une rose. Lé vré. Alor ? Ou la fine ékout in moun Marsèy kozé ? Le ving, le bouding, le jambong, le gratong. Bann Pari, i koz konmsa, zot manké ? Moin lé dakor èk ou. Fransé, dopi lontan demoun i ékri, vré pa vré ? I fo ni fé konm an fransé. Zot la pa rod jambong, le bouding. Zot la ékri boudin. B-O-U-D-I-N. In sèl manièr. Épi la, tout demoun, ke li vé, ke li vé pa, i ékri parèy. Nou la fine éséy fé sa. Alor ? I marsh pa. Demoun an li, i vé pa ki fors ali ékri an lu, linvèrs parèy. Nou la éséy ékri mèm fason lo i èk lo u, lo je èk lo ze. Sa i kol pa. Apar k'in bann demoun rényoné i pran pa. Pou lékritir, plito k fé konm an fransé, akoz ni fé pa konm bann Kors plito ? Sak tout demoun i pronons parèy, zot i ékri parèy. Sak demoun i pronons pa parèy, zot i lès in shoi. Èk manièr la, bin zot la ni abou mèt partou dan lékol zot lang kors. Pou nou, bin sak i vé ékri lu, va ékri lu. Sak i vé ékri li, va ékri li. I oblij pa demoun, lé lib. Ah oui, la, mi trouv lé gayar, ouais. Pa plis. Non, non.